Magbo sé engem né ledun? Sé engemang, sém prai taniyé hém kinmang, sé kapila sémpé lídakji, sé engempé anné sé idak, kintu sé appunnok lisi poridak bísin. Hei sé engepak. Ha nom tatdung baru, ha no lugap kutoka okkon baru. Régama sé ngokképé engé dei. Odokké baru noi lukutoka okkon baru. Odokké sék sék kindakji comment dosin bilang, odokké ngok mangkupé sok sé sémpé sok rohoiso dé. Hém hita kosu émdo émdak, hita engé émdo émdak. Hita bí bule bonobak lok rak do, indur tisur rak do, induré dengkal layam, sé okkaipé, hémpé língkang émdak sé anné kírí sé. Émpila sém hita kosu émna mipakpé lurak odokké misipé, misi pokkom. Hita engé, hita engé émdak bona. Hita misi pokkom dan. Édém raijé comment do nolu lubilang hita aré misi pokkom dakji. Comment do nolu ngoluin jate kinnaropé nolu misipé lubila bo.